Icyaha gisenya uburinzi bw'Imana mu buzima bwacu. Icyaha gikuraho uburinzi bw'Imana mu buzima bwacu. Icyaha gikwega umuvumo. Igihe ushishikaye gusasira icyaha mu buzima bwawe, igihe ushishikaye gusasira ubusambanyi mu buzima bwawe, igihe ushishikaye gusasira masturbation mu buzima bwawe, igihe ushishikaye gusasira akabore canke kurenga ibigo canke kwiba canke kunyaga abandi canke kubeshera abandi canke urwango rw'intashira, kudaharira abandi, kugirira nabi abandi, kwipfuriza inabi abandi, kutagira urukundo ku bandi, kudashima, kurwanya abandi, igihe dusasiye ibyaha mu buzima bwacu, tumenye yuko turiko turakwega umuvumo mu buzima bwacu. Icyaha nico conyene aho kiri Mpwemu Yera adashobora kuba. Ahari icyaha nta mahoro ahaba. Ahari icyaha bakwiganyira. Ahari icyaha bagusuhuza umutima. Ahari icyaha nta mugisha uharangwa. Ahari icyaha nta mana iharangwa.